بغا غاديني غاوال غاف يون وحدي في ليميسيون عبد النور يشيع غيد ان دون اسيني غاكي بارك ربي تنميرتيك إمايل الدون كيني يتشيعض ذاين راه نستخدم ما يبغى ربي دواني صلحا بور فار لي روبورتاج دا نساوي تنميرتيك مي تفكر هكذا تعاونض وقبليك لا ويد يعني يعاونن الا فؤاد ديال اليوم سيني تنميرتيك في كلت النظام الدون غير تشيعض اكن ديالني الى يون حبيب دي مونريال دي كندا دني كندا سيني تنمرتيك شيعة دودون تنمرتيك تنمرت نون اكن مثلا تعاون مع غيد اكاكي نسعى كديبونس اغوش دروات تورا كان نضمن مسقارن la connexion, surtout à l'extérieur, la connexion d'Akhal, il n'y a pas de problème, il n'y a pas de problème avec mes propres moyens, mais la connexion pour les directs, donc il pratiquement pour une année, voilà, en plus, on va essayer de نستخدم حوايج الماتيريال كان دو كونسومابل دونك تنميرت نون ويد يمي تفكر ما كاين تعاون مع غيد ما تبيض من الميت نوام مرحبا سلمعونا نون بور ليميسيون بور لاشين كيني تسميتها كان وإذا رديت كان لو دون بور ليميسيون بور لاشين زمرنا يطلبون c'est normal et c'est normal une contrepartie elle peut exister امك يزمر يون باغ اكزومبل يتعيش للغربه شحال سنين وديروا حالة الداتيس وزمر نروح اسا بلاص ادناوي روبورتاج تقوم كان داشو غيخدم كان لي كونتاكت نيسيسير باش نرجو غير ومكان اما تسدار اما الكارتينا نروح اريد نصور ندخل مع روبورتاج بوبليك او ميم طون اساشيه لي زيماج ما يحواج لي زيماج نكون مايلا يقيم شحال سنين وديروا حرانا ولا مثال وديتو على نزمر سيدنا وين دونك نزمر الدناوي نخدم c'est une contrepartie. Il n'est pas demandé de nous connaître. Nous connaissons qui l'offront. On offre, c'est-à-dire en contrepartie du don, Zmer, Edenerzu, des choux, et il a les contacts, ce téléphone, d'ici ou un mercredi d'artisana, pour nous accueillir, pour faire le reportage sur place. Ou l'émission à Kenya, donc voilà les dons pour les émissions, pour les médias et le monde occidental à les médias pour garantir leur indépendance, pour avancer, c'est que c'est les dons des Français, des Américains, d'Américains, يسهل الماضي أي خطر يدير السيت internet le monde diplomatique il a un site internet juste pour recueillir des dons pour garantir son indépendance إمدانا تعاونا le journal كيني donc voilà c'est un hebdomadaire le monde diplomatique وقيلا زمان c'était un hebdomadaire زرا ما يقول régulier c'est un mensuel c'est un mensuel وقيلا ومن بعد يخرج hebdomadaire donc le monde diplomatique il a un Mediapart اتصل الميديا ساعة ديال السيت سنة اللي كاينين faire un don 1 euro 2 euros mais سو ناس تساوي الانترنت donc c'est facile parce que il a le e-paiement دي سمورا يربحن كنقارن نكوني ولاش نكوني ذا شو نسعى امكي الزمر ما غيدعاونم ذا كاين الزمر ما غيدعاونم النمرو سي سي بي ما وذ يزدغن فران تموت يسمورا النظام زمرن غيشيان
un mandat Western Union. Alors, n'importe quelle banque عندها la Western Union, تولي oui, oui, le oui. Dina Chiam, un mandat par Western Union, à l'ordre de Belkacem Mohamed Saïd, cité Eucalyptus, etc., etc. تفهم أين تكيني تفهم la chaîne كينينا أبروبوني تفهم كلش les données ناتشمل توتيزي.com هذا تفهم toutes les données باش ما تبغى ما تفك من دون هذا يعاون من دون هذا الشيء عندها ومن بعد لو دوني هذا ديالو رابيدمون تلشيها من الصباح تسوى انت مدينة دياول نا تلشيها من لا جورني كيني كذا دياول نكوني ça peut nous aider à améliorer le service, à améliorer les moyens matériels insan voilà ça peut nous aider تولي غادي هنا لونس بسعينات on peut aider avec PayPal, mais il faut un compte PayPal pour recevoir les dons. Non, le meilleur moyen, c'est vrai, l'affaire de Chiayoun don parce que il au taux officiel et au dinar, c'est une devise. Mais c'est pas pour gagner de l'argent que je le fais, c'est pour m'aider un peu et les frais. Et les frais qui sont générés pour mieux, pour les déplacements, c'est-à-dire pour améliorer le service, باش تديبلاسي à loin il y a des frais. Donc, مثل المعاونة زعما غنديبلاسي مود المعاونة je me limite à ce qui se passe ذاك مدينة تيزي وزو. Donc, c'est par rapport à ça que j'ai appelé au don. Donc voilà دلوقتي vraiment تديني غاسيني عبد النور ميرسي يميريد فكر الدون كيني ماشي غندون ميرسي يعني فؤاد دي ليون ميرسي وحبيبنا يعني لان ديال كندا دو دي شيا ميرسي بوكو هذيك كثر ربي في مثال نون وني يبارك سورتو وني يبارك ربي ان شاء الله تربح كثر بوينت فكم. Voilà, vous aidez l'émission par un geste concret. Voilà, يسلم فيك l'émission. إن شاء الله كون دمينا غاسكا سنيض ما يبغى ربي سير يمي رجاكم ديال الخير لهنا ارتفات.